Bueno, hola, ¿qué tal? Buenos días. Nos da un honor estar acá con ustedes para poder entrevistar a la doctora Françoise Dabuan. Y una de las cosas que a nosotros nos interesa, sobre todo en el grupo que hemos estado fundamentando, que hemos estado trabajando las cuestiones de desaparecidos, secuestros, infancias también, una de las razones por las cuales estamos acá es que antes de pandemia había llegado Dabuan en la Universidad Autónoma de Querétaro. Bon, elle a dit qu'elle est très contente que tu sois avec nous, etc. Et qu'elle est en train de travailler avec les disparus, l'enfance et tout ça. Et avant la pandémie, et antes de la pandémie, Ajá, y antes de la pandemia, pues había venido a dar un seminario en la UAC, ¿no? vous avez fait un séminaire à la UAC avant la pandémie. Ah oui, oui. Y en ese seminario, Quoi, la WAC? Université de Querétaro. Oui. ajá, y en ese seminario, pues había tocado muchos temas muy fundamentales que uno que está en la escucha del psicoanálisis, pues sorprendió demasiado lo que había dicho esa ocasión, ¿no? Et ces fois-là, tu as parlé d'une thématique très, très intéressante qui nous fait surprendre à ce que nous travaillons dans la psychanalyse. Y en esa conferencia, Dabuan había compartido un caso clínico, ¿no? Ah, et tu as dit un cas clinique ces fois-là. Ajá, sobre un paciente que tenía problemas de ver las mujeres y sus cuerpos, ¿no? Y este paciente entraba constantemente en crisis, en angustia, se desbordaba y una ocasión Dabuan hace una intervención en donde le dice a este joven, no me pague, si usted se cura, me paga. Ok. Et il a dit que tu as parlé d'un cas d'un jeune qui avait un problème avec voir les femmes et que tu, à un moment donné, il a dit ne me paye pas. Non, c'est pas comme ça. No es exactamente así. C'est que c'est lui qui ne voulait pas me payer. Era él el que no quería pagar. Era el que nos... Je lui ai dit, je m'en fiche complètement, tu me payeras, c'est quand tu iras. Ok, dice, pues no me importa, tú me vas a pagar cuando estés bien. O sea, es así. Bueno, yo había entendido al revés en esta resistencia o en este molestar de este joven viene mi pregunta. Dans ces malaises de ce genre, vient sa question. ¿Por qué Dabuan decide escuchar? Pourquoi est-ce que tu veux écouter? Parce que j'ai toujours fait ça. Parce que yo quoi? J'ai toujours fait ça depuis que je suis née. Ah, parce qu'il fait ça desde que él était petit. Ah, pardon. Pues porque hace eso desde que es chiquita. Ok, y quedarse ahí en esas historias de dolor, ¿qué le atraviesa a Dabuan? Et que te toque? Qu'est-ce qui te touche dans cette histoire? Non, j'ai dû écouter parce que dans le ventre de ma mère, j'étais en prison, pendant la guerre. Porque en el vientre de su madre ella estaba en prisión durante la Segunda Guerra Mundial. Ajá, sí. Et ensuite, nous avons été presque déportés. Mon père Fuimos nous a fait échapper. casi deportadas. Nuestro padre nos Et ensuite- permitió escapar. Et ensuite, j'ai vécu dans une petite ville, dans les Alpes, Después bombardée depuis le col par les Allemands. viví en una pequeña casa en los Alpes que fue bombardeada por los alemanes durante la Segunda Guerra. Et donc, on devait s'échapper, se réfugier ailleurs. Entonces teníamos que escapar, refugiarnos en otra parte, etc. Et moi, c'était normal. Para mí era normal. C'était la vie normale. Je ne connaissais pas une autre vie. Era lo normal, no conocía otra vida. Et dans ces circonstances, il faut que tu sois très attentif pour pouvoir survivre. Entonces en ese ámbito uno tenía que escuchar mucho, estar muy atento para poder sobrevivir. Et je devais aussi, je pense, beaucoup... ma mère était revenue, elle pesait 35 kilos, elle avait son gros ventre. Imagínate, mi mamá pesaba solo 35 kilos y tenía ese vientre enorme. Et donc, je devais beaucoup, je pense, parler, écouter pour que, voilà, elle sorte un peu de... Entonces yo tenía que hablar mucho con ella para que ella pudiera salir de ese estado. Wow, eso es sorprendente. Entonces, cuando Dabuan dice en algunos de sus escritos como Guerra y Trauma, ¿no? O el acta de los fantasmas o la transferencia en la interferencia. Elle a dit en el nom de tu libro, ¿no? Ajá. Entonces ella cuando dice que la locura le habla a alguien, ese alguien no es
alguien que no haya pasado por estas historias, ¿verdad? Quand tu parles de la folie qui touche quelqu'un, ce sont des gens qui sont touchés par cette histoire, n'est-ce pas? Oui, c'est des gens dans le... Alors, souvent, on ne connaît pas les catastrophes transgénérationnelles. A veces no conocemos las catástrofes transgeneracionales. En tout cas, c'est avéré. Mais dans d'autres, c'est transmis depuis plusieurs générations. En mi caso, esta transferencia generacional de las catástrofes lo está diciendo, es conocido. Pero en otros casos, eso no es dicho, viene de varias generaciones. Par exemple, dans Por ejemplo, qu'on racontait tout à l'heure, en la historia que te conté hace un momento, c'était ce patient. ese paciente Il avait été étudiant en médecine. estudiante de Tout à medicina, fait. Sí. dejó todo, Et il regardait. C'était un voyeur. Il dit, je suis un voyeur. decía, yo soy un vidente, voyeur se dice también en español, pero no en ese sentido, soy un vidente. ¿No? C'était pas de la folie, mais es la il avait arrêté toute activité pour regarder les femmes se déshabiller dans l'immeuble. Ujú. Había dejado todo para mirar esas mujeres que se desvestían en el edificio que estaba enfrente. Alors, il avait un précédent analyste qui me l'avait envoyé. Je commençais, moi, il m'avait envoyé pour, je crois, se débarrasser de lui. Que él había tenido un analista antes que me lo había enviado y ella piensa para deshacerse de él, Sí, claro. Et qui était très lacanien. que era muy lacaniano. Et donc, le patient me récitait toute la théorie de Lacan sur la perversion, sur la castration, le déni de castration, patati patata. Entonces el paciente le recitaba todas las teorías lacanianas de eso. Et en plus, il était très... Il me dit, ça ne sert à rien, la psychanalyse, c'est une pieuvre, ça ne sert à rien. Y me decía que el psicoanálisis no servía para nada. Ajá. Et un jour, qu'il était particulièrement agressif, Y un día que estaba particularmente agresivo, il disait que ça ne servait à rien de parler. Je lui ai dit, dessinez, faites un dessin. ujú, entonces le dijo, dibuja, haz un dibujo. Alors, il a apporté un dessin qui était comme une grille. Entonces hizo un dibujo que era como un grille, como una, ¿cómo se llama eso? ¿Cómo dices? Unas celdas. Ajá. Es una grilla. Es como un filtro, pero Una celda. unas celdas Avec des gribouillis dedans, comme ça. con bosquejitos con rayaduritas en medio de ellas. Alors, moi, je prends, Yo lo tomo je ne sais pas quel. y no sé qué es eso. Alors, il me dit, vous n'êtes même pas Françoise Dolto, qui était la grande psychanalyste. Dice, usted no es François Dolto, la que era la gran psicoanalista de entonces. Vous, Valéria, Usted, tú no vales nada. jetez tout ça à la poubelle. Me iba a lanzar al basura. Et avant de... Il part en claquant la porte. Se va tirando la puerta. Et moi, machinalement, je compte le nombre de cases. Y entonces yo me pongo a contar el número de Comme cuadritos ça, machinalement, como máquina. Ujú. ça. 7. Y eran 7. Alors, quand il revient, je lui dis 7 cases. Entonces le digo, aquí hay 7 cuadros. Il me dit 7 casas 7 casas en español. en espagnol. C'est le village martyr. Oye, entonces el nombre en español 7 casas, que es la ciudad mártir, C'est un petit, oui, sur la frontière franco-espagnole. que es una ciudad mártir que está en la frontera franco-española, D'où sa grand-mère donde su mamá, su abuela escapó, s'est échappée. Elle avait perdu son mari había perdido a su marido et sa petite fille. y a su nieta. Et en France, elle s'est mariée avec le père, attends, elle s'est remariée, oui, et elle a eu sa mère à lui. Entonces esa abuela se va a Francia, se vuelve a casar y ahí tiene a la mamá de él. Voilà. À partir de là, tout a changé. A partir de eso todo cambia.
Et il s'est remis il a pris l'espagnol. Il a Aprendió el español. autre chose que sa grand-mère et sa mère échangeaient en espagnol. Enfin, Aprendió muchas cosas que su abuela había hecho en España, etc. il a repris ses études Retomó sus estudios et il est arrivé avec de l'argent pour me payer toutes. y llegó con dinero para pagarme todas las sesiones en las que lo quería pagar. Moi, je n'avais rien compté du tout. Yo no conté nada, no sabía ya nada de eso. Et après, alors, puis il est parti. Después se fue, Il y a de ça à peu près 5-6 ans. luego de 5 o 6 años, Une personne qui était en supervision avec moi una persona que yo supervisaba, me dit, je le connais lo conozco, et il vous envoie toutes ses salutations, le envía sus saludos mais surtout, il avait créé un service de soins palliatifs. y había creado ese paciente un servicio de cuidados paliativos. Il était marié, il avait des enfants. Ah, y te había casado y tenía niños. Sí, claro. Donc, pour répondre à ta question, Entonces, para responder a tu pregunta, là, il s'agissait d'une histoire qui était restée en silence. se trataba en este caso una historia que estaba en silencio. On n'en parlait jamais à la maison. No se habla de eso. Et, attends, je termine. Un jour, j'étais en Espagne. Je parlais dans un colloque en Espagne. Termino con esto. Una vez yo estaba en España en un coloquio, Pour pas qu'on reconnaisse, para que no se reconozca, j'ai dit 9-15. dije en vez de 7, dije 9 casas. Et la personne qui était à la place du monsieur qui était là pour me filmer, Y la persona que estaba junto a la persona que estaba ahí para filmarme, est venue viene, et m'a dit, non, vous vous trompez, le dice, no, te equivocaste, c'est 7 cas. es 7. Sí, bueno, creo que creo que esta historia nos hace repensar demasiado que no hay una locura sin ser verdad y que a veces hay... Et cette histoire nous fait penser qu'il n'y a pas de folie sans la vérité. Y la importancia de acompañar en destiempo, ¿no? L'importance d'accompagner quelqu'un dans le... Sí, en destiempo en el sentido de que esto no le había ocurrido a él, sino que era transgeneracional. Dans le sens de que le temps de la folie, c'est un temps transgénérationnel. Oui, non, attends. Non, espera. Je ne veux pas dire l'accompagner. Parce qu'on peut accompagner quelqu'un de Yo no digo acompañaré, yo no digo acompañar en el sentido de, sans que rien ne se passe. sin que nada pase. Je dirais, on est là pour chercher. C'est une recherche, la vérité. Estamos ahí no para acompañar, sino para investigar la verdad. La folie est une investigation. La locura es una investigación. Et nous sommes les on dit comment? Co-chercheurs. Co-chercheurs. Nosotros somos los co-investigadores. C'est eux les directeurs de labo, les PI, comme on dit en anglais. Principal Investigator. C'est eux. Ellos son los investigadores principales. Mais nous, ils ne peuvent pas faire tout seuls parce qu'il n'y a pas d'autres. Et tout seuls, ils vont prendre des délires. Alors, ellos no pueden solos, ellos solitos se van al delirio. Ils font tout seuls, mais justement, ça devient incompréhensible. Ellos lo hacen solos, pero eso se hace incomprensible. Il faut pouvoir le partager. Et Hay alors, que compartir, por eso necesitan compartirlo. j'ai oublié de te dire que Olvidé decirte, quand il m'a parlé de cette case, je lui ai dit, cuando me dijo este caso, le dije, non, avant ça, antes de eso, voilà, je recommence en arrière. Ouais. Quand je regardais, je lui ai dit, je ne sais pas ce que c'est. Et il me dit, descend. c'est l'immeuble en face. Cuando vi el dibujo, dije, no entiendo. Y él me dijo, es el edificio de enfrente. Alors, quand après, il m'a dit, cette case, c'est le village martyr, je lui dis, alors ces femmes, ce ne sont pas des femmes sexy, c'est des femmes torturées, qui se déshabillent parce qu'elles sont... Cuando le dije que eran 7 casas, él me dice, es que estas mujeres que están ahí no son mujeres bonitas, son las mujeres torturadas, que estaban encerradas, Elles enlevaient leurs vêtements pour être que torturées. se quitaban la ropa, pero para ser torturadas. Alors, tu vois que cette image, elle est restée avant de pouvoir... que moi, je puisse répondre ou interférer à partir de ma propre histoire, de ma mère qui avait été en prison. Okay, entonces ella podía leer eso por su propia
transferencia como interferencia, en el sentido que la podía leer desde la historia de su propia mamá que estaba en prisión. Mais sans le savoir. Je n'ai pas réfléchi. Et Pero ella no lo sabía, ¿no? il y a eu quelque chose qui a résonné. Sí, algo resonó en ella, del otro en ella. Y yo creo que justamente por eso cuando leemos tus libros o vamos a los seminarios que vienes, las personas que nos toca esta transmisión es porque también resuena algo de nuestras historias de transmisión. Que t'écoute, c'est aussi la résonance pour nous. Ouais, sí. Sí, porque recuerdo, fíjate, Abraham, que cuando yo te escuché por primera vez que había sido con el maestro Alberto Montoya, te la había traído. La première fois que tu es venu ici avec Alberto Montoya, qui est venu avec toi. Ajá, recuerdo que faltaba presentar una película, creo que se iba a presentar Madre Loca, me parece. Il fallait faire la presentación de Mère Folle. Me salí corriendo del seminario, me dio mucho pavor lo que escuché. Elle est sortie, elle est partie parce qu'elle avait peur. Y empiezo a marcar a un amigo de Morelia. Y me empieza a dar una crisis, ¿no? Y sí, una crisis psicótica, algo así parecido. Y es ahí cuando caigo cuenta que realmente esto no todos los oídos están listos para escuchar porque tienen que ver con nuestra propia historia, ¿no? Ouais, et elle se rend compte que pas tout le monde peut écouter parce que ça a quelque chose à voir avec notre histoire. Ah. C'est exact. Y también a veces uno se pregunta cuando uno está en el dispositivo, pues en la clínica, se pregunta, bueno, ¿y por qué me llegan estos casos? ¿Por qué me llegan estos casos? Quand on est dans la clinique, on se demande pourquoi est-ce qu'il m'arrive à moi ces cas-là. Y claro, tiene que ver muchísimo con lo que nos estamos atravesando, es decir, la locura le habla a otro loco. La folie les parle à notre La folie parle. Oui, Jean-Max disait le trauma par le trauma. Jean-Max, ¿te acuerdas de Jean-Max? Sí. Él decía, Jean-Max. el trauma le habla al trauma. El trauma le habla al trauma. Y gracias a ese tipo de transmisiones nos ha permitido recordar nuestra propia historia, ¿no? Porque cuando uno iba a seminarios de Lacan, pues el significante, qué dijo Lacan. Y eso nos permet de reprendre notre propre histoire. Parce que quand on va a un séminaire de Lacanien, on écoute les signifiants. Claro, entonces empieza todo esto de estarse hablando de puro enredo, que a veces uno dice, yo no estoy entendiendo esto. Et des fois, on écoute et on ne comprend pas. Et je ne comprends pas ça. Oui, mais ça, c'est depuis l'origine de la psychanalyse, comme Freud a renoncé en 1897. Eso viene desde el inicio del psicoanálisis, cuando Freud, desde 1897, son première psychanalyse qui était la psychanalyse du trauma, puisqu'il avait affaire à beaucoup de personnes qui avaient eu des sévices sexuels. Entonces, dice, eso comenzó desde que Freud, en 1897, renunció a ese primer psicoanálisis que tenía que ver con muchos abusos sexuales. Sí, et après, il a été toujours hanté par ce premier travail avec Joseph Breuer, où il travaillait sur la question du trauma. Y entonces ese primer psicoanálisis que él lo trabajó con Joseph Breuer, que era sobre el trauma, lo dejó, renunció a él. Se asustó. Il y est revenu bien souvent. Et il disait que dans ce cas-là, traumatique, l'inconscient n'est pas refoulé. Il n'y a pas de signifiant. Él decía que en ese caso el inconsciente no estaba reprimido, no había significante. Parce que pour qu'il y ait signifiant, il faut qu'il y ait la chaîne symbolique. Il faut qu'il y ait de la parole. Porque era necesario. Voilà, il n'y en a pas, il n'y a pas d'autre. Porque en ese momento no había significante, no había cadena simbólica, porque no había otro. Donc l'inconscient n'est pas refoulé. Il est, alors on peut dire, des tas de mots, dissocié, moi je dirais cortada. Sí, en ese caso, en el caso del trabajo freudiano, cuando deja la teoría del trauma, su neurótica, el inconsciente ya no es reprimido, sino, y dice aquí una palabra que hemos hablado mucho, que es la traducción del vocablo inconscient retranché, inconsciente recortado, inconsciente desasociado,
Et c'est très simple, enfin, c'est très facile à comprendre. es fácil de comprender. Comme il n'y a pas de parole. La No chaîne hay symbolique palabra, est coupée. la cadena simbólica Il n'y está a pas cortada, d'autre. no hay otro. Donc, les signifiants, c'est quand même dans la parole, c'est la chaîne. Pour s'adresser à un autre, En el significante es una palabra que se genera una cadena simbólica dirigida a otro. et là, l'inconscient, il est inscrit dans le corps. El inconsciente, en el caso de C'est le trauma, corps qui a envoyé. ajá, si en el caso del trauma, el inconsciente está inscrito en el cuerpo. Et il s'exprime par des images Se manifiesta con imágenes sensorielles, sensoriales mais qui ne peuvent pas être racontées, enfin, qui sont là en tant qu'image. Par exemple, pour ce jeune homme, c'était la vision. C'était des images de femmes que son con imágenes qu'on ne sensoriales, pouvait pas mettre dans une narration. que en este caso eran imágenes visuales, pero que no pueden entrar en una narración, en una cadena semántica. Puisque la catastrophe de cette case restait silencieuse. Tu sais, La catástrofe quedaba silencio. moi je comprends très bien après des grandes catastrophes que les gens se taisent. Ajá, entiendo por esto que después de las grandes catástrofes, las personas se callen Parce qu'ils veulent recommencer une nouvelle vie. porque quieren comenzar otra vida. Ils ne veulent pas continuer à toujours. Voilà. No quieren quedarse en eso. On dit il faut parler, oui, mais ça dépend à qui. Ah, sí. Todo el mundo dice, hay que hablar, pero depende a quién. Claro. Y por ejemplo, en este sentido, Dawan, ¿cómo te has encontrado con las neurociencias, con la psiquiatría? ¿Cómo es que tu as trouvé la relación avec les neurosciences, la Bon, moi, j'ai jamais j'ai pas envie de me battre contre les neurosciences. No le dan ganas de pelearse con las neurociencias. C'est comme les psychanalystes. Tu as des gens qui ont l'esprit ouvert et d'autres qui sont très dogmatiques. Bon, alors, par exemple, les neurosciences, il y a des gens comme Bessel van der Kolk, Entonces hay gente de neurociencias como Bessel van der Kolk, qui est extraordinaire. Il nous a ouvert des horizons. holandés. Il est hollandais, mais il était... Alors, La holandesa Bessel van der Kolk, il a mon âge. que tiene la edad de ella, Et lui, au lieu d'être dans les montagnes, il était dans l'endroit de Hollande où il y avait la famine. ella estaba en el lugar de Holanda donde hubo hambrunas. Et donc, il a été un bébé Era un et bebé la mort, je que pense. estuvo entre la vida y la muerte. Et après, il s'est consacré au trauma de guerre. Y después se consagró Y- al estudio de los traumas de guerra y se hizo psiquiatra. À Boston, Aún à Boston, à l'hôpital Boston. d'anciens combattants à Boston. en el hospital de los veteranos. Il n'arrivait à rien. No llegó a nada. Alors, il est devenu neurologue en 1980. Y se hizo neurólogo en 1980. Et il voulait comprendre ce qu'il y avait dans leur cerveau. Quería entender qué le pasaba en su cerebro. Et il a trouvé quelque chose, mais parmi d'autres, hein, il n'est pas là. Entre otros. Est-ce qu'il a trouvé Estudió eso. des cas de danger extrême? Estaba en casos de... Estudió casos de peligro extremo. C'est notre cerveau animal qui nous garde en vie. En esos casos, la parte de nuestro cerebro que se llama el cerebro animal es lo que nos mantiene vivos. Enfant, les animaux, c'est comme le petit chien qui était là-bas. Soit il agresse, soit il fuit. Como hacen los animales, como el perrito que cuando está en una situación de peligro extremo, o corren, huyen, o Se quedan en o falso. se quedan, o se hacen los muertos, Ou bien ils se soumettent. La soumission. o se someten, Et alors, y restan en la garganta. pendant ce temps-là, c'est ça le plus important, les trajets neuronaux qui vont dans les sites frontaux de la parole et du temps sont neutralisés, ne sont pas coupés, mais neutralisés. Ça ne passe pas. Entonces dice Bessel van der Kolk que en ese caso, esta zona frontal donde están pues la inteligencia y muchas cosas, no son cortados, son neutralizados, dice Bessel van der Kolk. Donc le temps ne passe pas, le temps s'arrête. Entonces el tiempo se detiene, no pasa, Et il n'y a pas de narration. ya no hay narración. Claro. Donc tu vois, la neurologie est très utile. La neurología a veces es muy útil. Quelqu'un est dans cet état-là, on lui dit, heureusement. Ah oui, ce qu'il a dit de plus important, c'est que la dissociation n'est pas une pathologie, Y dice también que la disociación no es una patología, mais un outil de survie. sino es un útil para sobrevivir. Claro. Voilà.
Donc, c'est utile. Bastante, bastante útil. Fíjate, Dawana, que ahorita que hay un caso muy sonado en Francia, Gisela, Pelicot, ajá, que es una mujer que apenas se declararon este mes que fue abusada por 70 hombres ahí en Francia, porque qui était abusée par 70 années. Le cas de Mazan, oui, c'est juste. Cecilia se acuerda. Oui, bien sûr. sí, y me parece tan impresionante como esta parte en donde dice Dawan el sometimiento, cómo ella no se da cuenta que su esposo la drogaba para que violaran 70 hombres. Ça fait la une de tous les journaux, ça. Ouais, ok. Et l'épouse l'a drogué durante 2 años. Je ne sais plus exactement, mais oui, il a du Temesta qu'il mettait dans ses... Et puis, comme ça, elle était complètement... Et il a fait violer par une centaine d'hommes. Hein. Fue violada por un centenar de hombres. Seulement 50 sont dans le procès. Solamente 50 están siendo juzgados cuando estaba inconsciente. Claro, y por ejemplo en estos casos, cómo llama la atención que yo digo esto como cuando alguien se encuentra con la perversión es como un efecto bomba, ¿no? Que mutea a todos, o sea, como que hay una bomba, nadie ve, nadie se da cuenta porque ella, como mucha gente que son víctimas de lo traumático, los especialistas no lo ven. Elle dit que quand cet événement de la perversion arrive, les gens se mutean, dijiste? Mutean. Ah, ok. Les gens deviennent mute comme en anglais, mute, que tu le fais le silence. Ah, mute. Et que dijiste más que... Ça, mais je ne comprends pas la question. Ah oui, no, c'est pas une question, c'est une Sí. afirmación que cada llega el trauma, mucha gente como que enmudece. Ah, pardon, muet. Et beaucoup de gens sont muets. Et quel genre? Et les gens qui sont à côté de la perversion. Non, parce que là, écoute, c'était le meilleur mari, le meilleur père. Il avait une réputation tout à fait extraordinaire d'homme généreux, etc. Donc, c'est cette sorte de côté du docteur Jekyll et Mr. Hyde. Hein, et comment... Tu sais, la perversion, moi je dis toujours, c'est la passion de la normativité. Il n'y en a pas plus normal que ceux qui arrivent à pouvoir agir derrière. Ella dice que no es exactamente eso, sino que el marido eran como en el cuento de Jake, Dr. Jekyll y Mr. Hyde. Ajá. La historia c'est aquí, Dr. Jekyll y Mr. Hyde. C'est de Stevenson. Stevenson. Ah, Je sais plus. Stevenson. Oui, Sí. Bueno, ese marido era como dos caras. Como que era el marido maravilloso que daba dinero, en la comunidad reconocido, etcétera. Y por el otro lado, o sea, que no es exactamente un enmudecimiento, este mute que tú decías. No, más bien que el enmudecimiento es de los otros, que no están ahí para entender lo que está pasando. Pero ¿quién es otro? El médico, por ejemplo, llegaba ella con dolores de vientres, con muchos malestares y los médicos... autre chose. El médico pensaba que era otra cosa. Le diagnostic, Pensaba, tenía otros diagnósticos. Pensaba que era otra cosa. Y esto que estabas diciendo, Luis, en relación a esta doble dualidad entre el bien y el mal, es sumamente seductor. Por eso uno se entrampa. Que es muy seductor, por eso se la... O sea, la perversión es seductora. Sí, la trampa del lenguaje. Ajá. ¿Sabes, Dawan? Cuando Freud, sé que en algunas ocasiones como que pareciera en su lectura que él no le entra al trauma, que me llama mucho la atención que cuando había escrito Luminoso, Freud olvidó ese texto. Acaba de terminar Más allá del principio del placer, cuando él estaba descubriendo ahí una diferencia entre la angustia, el horror y el miedo. Y Freud se olvida de ese texto y lo terminó muy bonito, y a veces muchas personas lo termina muy bonito y pareciera que no le toman la importancia porque él tampoco le tomó la importancia. Cuando Freud escribe el luminoso, Unglitch. s'appelle Unheimlich. Quand Freud écrit, oui, c'est ça. Quand Freud écrit Unheimlich, l'inquiétante rejeté, et tu dices, él se olvida de qué? Se olvidó del texto, o sea, ¿De quel texte? del luminoso, se olvida en un cajón. No, mais j'ai pas compris. Quand Freud escribe ¿qué? Se olvidó de lo luminoso. Más allá del principio del placer. Quand Freud écrit au-delà du principe plaisir,
il a oublié l'inquiétante étrangeté. Y me gusta cómo Freud terminó el texto porque decía que la oscuridad Texto de Más allá de luminoso. Non, parce que et elle se souvient de qu'on finisse, la façon que Freud finisse la Unheimlich, das Unheimlich, La soledad, la solitude, la oscuridad l'obscurité y el silencio et le silence son factores que anudan la locura, la angustia. font l'annodation de la folie. Oui, bon, il a quand même écrit tout ça après la guerre de 14, qui était quand même le plus grand, comment dire, catastrophe. Un de ses deux fils avait été au front, une perd sa fille de la grippe espagnole, qui plus encore plus encore de gens que sur le champ de bataille. Donc on était dans une période où l'inquiétante étrangeté était quasiment quotidienne. Que dice que cuando Freud termina Más allá del principio del placer, pues el fin de la guerra, y que el inquietante extranjero, o sea, la Unheimlich, ¿cómo se dice? Luminoso, lo horrorífico. Estaba ominoso todo, la vida era ominosa. Tout le monde avait vécu ça. Enfin, Todos habían vivido les eso, civils et los civiles y los soldados también. Y que como esas frases claves pues tienen que ver mucho con esto de investigar, porque hay que investigar qué fue eso oscuro que le pasó al otro, por qué estaba solo el otro, ¿no? Y por qué había un silencio en el otro, ¿no? Il fallait étudier pourquoi est-ce qu'il y avait cette obscurité, ce silence de l'autre. Que había estudiarlo, pero ¿en dónde? ¿Quién estás hablando? De ese texto del luminoso de Namorato. De luminoso, pero el luminoso es antes, ¿no? Porque el texto más al principio ¿sabes? Es 1920. Ajá. El Unheimlich, ¿qué año es el Unheimlich? Parece que es 1919, me parece. Son los de... Oui, c'est ça. Parece que sí. Presque après la guerre. Pero se olvidó pues y después los rescataron y creo que eso es lo que pasa mucho. Il dit que le texte de Das Unheimlich a été oublié en el psicoanálisis, ¿o quoi? Ajá, o sea, eso no es olvidado por él y de repente abre un cajón y dice, ¿y este texto dice Freud? Y ve que es Il de connaît Freudista. pas l'histoire. Ils disent que Freud, qu'à un moment donné, avait oublié le texte et a ouvert une comment c'est? ¿Cajón? Cajón, oui, une cache comme ça. Il a trouvé Das Unheimlich. Il dit, ce texte-là, je ne connaissais pas, no sabía. Ay, es que me encanta ese texto. Para- Bien. Sí, France. Les années 20 pour Freud étaient terribles. Hein? Los años 20 fueron terribles por Freud. Fue cuando dijo, murió su hija Sophie de la gripe española En en 1900, 1921. il y a un jeune, tout le monde venait en psychanalyse à Vienne. Todo el mundo iba al psicoanálisis en Viena. Il gardait les gens 6 mois, pas plus. Los quedaba con ellos solamente 6 meses. Il y a un jeune américain cardinaire dont la famille était émigrée d'Ukraine, très misérable. Había un paciente de Freud que se llamaba Abraham Kardiner, que venía de Ucrania, una familia muy pobre. Qui lui dit c'est quoi pour vous être psychanalyste? Y le preguntó, ¿por qué usted es psicoanalista? Et on est en 1921. Estamos en 1921. Enfin bref. Et il lui répond je ne suis pas un. Y le dice Freud, yo no soy un gran psicoanalista. J'ai beaucoup de handicaps. Tengo mucho, Pour répondre à ses oublis. Alors je pense que discapacidades. le début du cancer à la mâchoire. Tengo comienzo de cáncer en la mandíbula. Je suis très impatient. Estoy muy impaciente. Les gens m'ennuient. Me molesta la gente. C'est pour ça que je ne les garde pas très longtemps. Por eso no los mantengo mucho tiempo. Alors j'écris de la théorie, beaucoup trop de théorie. Escribo teoría y demasiada teoría. Ça, c'est Freud. Oui. Et, Es Freud quien habla. et il ajoute, Y je añade, suis beaucoup trop père. soy demasiado padre. Le dice a Abraham Kardiner. Chérie vient de mourir. Su hija acaba de morir. Et 2 ans après, 2 años después, le fils chéri, le fils de Sophie, le petit-fils chéri, va mourir de tuberculose. 2 años después, el niño más querido de Sophie va a morir de tuberculosis. Et Freud est dévasté. Freud estaba devastado, Mais il garde la bonne figure pero mantiene el porte devant ses patients.
Non, enfin, de ses patients, devant tous les autres psychanalystes. ante los otros psicoanalistas. Il se cache. Il a 17 opérations. 17. Tuvo 17 operaciones. Il doit se cacher pour manger, pour Se ocultaba, public. para comer, no hablaba en público. Et on a ces figures de Freud, ces visages, ces photos où il est impassible. Et tous les psychanalystes vont imiter cette impassibilité qui n'était pas du tout due à la technique psychanalytique, mais qui souffre le martyr. Ok. Y entonces en todas las fotos que aparece está siempre impasible y los psicoanalistas lo imitan, pero no era porque es porque eres mártir. Estaba mal. Et après, il va survivre à toutes ces opérations, mais arrivent les nazis. Sobrevive a todas esas operaciones, pero llegan los nazis. En 1933, on brûle tous ses livres sur la place de l'Opéra. En 1933 queman todos sus libros en la plaza de la Ópera de Berlín. Et sa fille Anna Freud, la plus jeune des enfants, qui est psychanalyste d'enfants, elle a toujours sur elle une pilule de cyanure. Y su hija Ana siempre tenía ella una pastilla de cianuro. Et fuerte. Si elle se fait attraper. Por si era atrapada. Après, il s'exile à Londres. Después se exilia Mais en tu vois Londres. que c'est pas la même vie que celle de Lacan pendant la guerre. Te das cuenta que no es la misma vida que la que tuvo Lacan durante la guerra. Parce que Rudinesco dit qu'il faisait la fête. Rudinesco dice que Lacan estaba haciendo la fiesta. Et lui-même, il dit, en 1946, il fait un grand, comment dire, très intéressant d'ailleurs, conférence, enfin, sur... En 46 es una gran conferencia. Remarque sur le principe de la causalité psychique. Escribe el texto sobre la causalidad psíquica. Ou 46. En el año 46. Il ne parle pas de la guerre. Y no habla nada de la guerra. Rien. Nada. Sauf pour dire Salvo para decir qu'il a abandonné sa pratique pendant ce temps. que abandonó su práctica durante ese tiempo. Alors, tu vois, c'est pas du tout le même itinéraire. Hein? Te das cuenta que no es el mismo itinerario, ¿eh? Et alors que pendant ce temps-là, Françoise Dolto a travaillé. Durante ese tiempo, François Dolto seguía trabajando. Sí. Winnicott a travaillé. Winnicott Bion a travaillé. Bion. Il a continué. Et tu vois que c'est pas du tout le même. No es lo mismo, no es el mismo camino. Claro, y creo que por eso algunos desertamos un poco de esos discursos y no es como, no se trata de atacar a Lacan, pero parece ser que él no... C'est pour ça que plusieurs de nous avons laissé un peu côté le texte de Lacan. On ne sait pas pour faire la guerre. Moi, j'ai beaucoup été passionnée par ces séminaires. Yo fui muy apasionada de sus seminarios. C'était passionnant. Son apasionantes. Los trabajé muchísimo. Mais il y a des limites. Pero hay límites. Et les limites, ça concerne le transfert dans la psychose, Tiene límites referente a la transferencia y la psicosis. où il reste psychiatre. Donc, Claro. Quedó psiquiatra y se mantuvo como psiquiatra un poco, ¿eh? voilà. Et le structuralisme. El estructuralismo es eso. C'est à l'école des hautes études. Como decía en la Escuela de Altos Estudios, Où était Lévi-Strauss? donde estaba Lévi-Strauss, Bon, dans les années 80, et qui était fondé par y que fue fundado por l'École de Estudios en Ciencias Sociales. La Escuela de Altos Estudios de Ciencias Sociales fue fundada por historiadores, en particulier Marc Bloch, como Marc Bloch, qui était assassiné par les Allemands. que fue asesinado por los alemanes. Il avait bon. Eh bien, dans les années 80, moi j'étais dans cette école. En los años 80 yo estaba en esa escuela. Il y avait une grande critique du structuralisme qui était historique, non historique. La Aquí structure. había un señor que era un crítico terrible de la estructura. Alors Lacan, Qui era tout le monde le trouvait d'avant-garde alors qu'il était d'arrière-garde par rapport à ça. Encore. Parce qu'en 80, le structuralisme est venu à une limite. On a dit, bon, En los años 80, el estructuralismo estaba llegando a un límite. Mais tu parlais d'un historien qui a... qui a créé les hautes études. Sí, Marc Bloch. Marc Bloch, qui a été assassiné par les Allemands en 1947. Il a écrit L'étrange des faits. Ah, ouais. Sí, bueno, estaba entonces hablando de este historiador que crea la Escuela de Altos Estudios, Donc, c'était que es Marc Bloch, voilà. Et donc, historiador. comme les historiens sont importants dans
son muy importantes los historiadores en esta escuela, dans los estudios. On a les historiens italiens qui amenaient la micro-histoire. Llegaron ahí los historiadores italianos que trajeron la microhistoria. Et on n'était pas dans les histoires de structure, on était dans l'histoire d'individus qui donnaient des visées sur la société de l'époque. Ok, ya no estábamos en la historia estructuralista, sino en la microhistoria que trabajaba con casos particulares y que daba la visión de la historia a partir de esos casos particulares. Donc tu vois que c'était plus la question de toujours répéter la même chose, ça changeait quand même la recherche, heureusement. La investigación, pues te das cuenta, se va a otra cosa, ya no es repetir la misma cantaleta. Qué bueno. Oye, Dawan, y ahorita que te están escuchando otros colegas interesados en el psicoanálisis, en la clínica, en la praxis, ¿qué mensaje les puedes dejar en relación a la importancia de escuchar, investigar a los pacientes y no analizarlos, interpretarlos, hacerle de incantación, sino que realmente, ¿qué mensaje les dejarías a estas personas? Pour les gens qui font la psychanalyse devant les patients, yo no entendí eso, que en vez de qué hacer qué. Sí, o sea, en vez de hacer como estos cortes fríos, el no hacer la coupure froid. Ajá, en vez de hacer estos cortes fríos, el no tener como tanta importancia en la historia, sino que uno quiere leer en acto el inconsciente, quiere leer en acto, ¿qué le transmitirías a estos jóvenes? Il est clair, enfin il est simple. Mensaje es claro. D'abord, ne pas utiliser de jargon. No utilizar la jerga psicoanalítica, para poder hablar tranquilamente con el otro. Et considérer qu'on est dans une... Moi, c'est de base, qu'on est dans une recherche commune avec le patient. Reconocer que estamos en una investigación común con el paciente. Et surtout, à travers ce qui se passe. Con él mismo, a través de lo que pasa entre nosotros. Et ne pas hésiter à dire ce qui... Bien sûr, de façon contrôlée, on ne va pas leur raconter notre vie comme ça. No Mais quand on est touché, decir cuando uno es tocado, montrer qu'ils ne sont pas tout seuls. Mostrarles que no están solos. Et que c'est une histoire qui était en train de se développer. Que es una historia que está desarrollándose. Où on est à égalité. En un estado de igualdad. C'est démocratique. Claro. Bueno, yo creo que vamos a ir cerrando la entrevista y... D'accord. Gracias. Merci, Evelyn. Gracias, Evelyn. Luis, muchas gracias. Y bueno, las personas que están aquí... A tu equipo. A vos al equipo. Gracias al equipo. Y las personas que aún quieran inscribirse y quieran ser partícipes de este seminario, en línea pueden buscar el grupo Amuro, que está en Facebook, está en Instagram, para poder tener información sobre este seminario. Y me parece que vale muchísimo la pena que estemos escuchando este tipo de información, sobre todo por aquellos que vienen, por los que seguimos acá y por los que estamos entrándole a un territorio mexicano en donde lo traumático sigue siendo el parteaguas de nuestra historia, ¿no? Hay secuestros, hay desaparecidos, se siguen matando a mujeres. Hoy en Querétaro habían violado a una joven en donde el gobernador, bueno, más bien el fiscal ordenó que se le detuviera a la joven, que se le encarcelara y que tenía que pagar $1,000,000 al violador. Son unas cosas muy tremendas que suscitan en nuestro país, que suscitan en otros países, y me parece que la banalidad del mal es algo que sigue existiendo hoy en día, ¿no? Pues muchas gracias, Sandra, Alejandrina, Karime, Luis y equipo y Dawan. Muchas gracias. Gracias.